Roger, Roger, over. I don even tell the governor, say do me karashika, make I no fit leave am. Me wey be John Cena, I say you, my people, you're fine. If I no talk am finish, complete am. Hello, my beautiful people. How una dey? Greetings to all of you. Una see Chi Baby and her in-law sister. They twin together. Why Baba wey be Davido on his own dey for one corner dey chill. If you see Baba for private jet, all this plane wey be say you go sit down finish, na you go dey stretch your leg, dey stretch your nyash, say you don tire. Baba just go private jet, go relax himself, dey sleep. Bed be like the type of the bed wey you go even use for your house sleep. Na this kind Baba na you go come and come dey run your mouth, dey take dey play. Hey, Davido, you do this one. My correct, correct, beautiful people in the building. I don carry this matter wey dey shegbegbe come for una. Una know say Chioma na person wey be say Davido first tell us say she no like social media, and we see it, we saw it in her that she doesn't like social media. But last last, when you be celebrity, una know say e get some celebrity wey be say the level of celebrity never even reach them. They don already start to the celebrity. But in terms of Chioma, na she dey even dey use hand dey push celebrity say go na, go. I don't want. Celebrity say for where? By fire, by force. You I choose. You I come. Celebrity, we must celebrity. Celebrity, here I come. My correct, correct people, na so Chi Baby with her husband sister come do dress the same thing finish. As they dress the same thing finish, Chi Baby dey her own o. Una know say na dem go take Chi Baby na. Chi come chiam. Chi chiam, come o. Chi Baby go say, leave me now, leave me alone. Make una leave me. They say, like, like for where? Come here, let us dance together. My people, my people, na so husband sister come set camera. Abi una no watch the video? Una no see where husband sister set camera finish, come use am take drag Davido wife wey be Chioma. Una know say Davido na their cousin. Why Chi Baby na their wife. Say, come here, Mrs. Adeleke, make we dance together. And wetin Mrs. Adeleke dey think? He say, no, make we dance the dance together now. If you don't love me, you can already love me. Wetin be my duty? Na to love una back. As they love Chi, Chi duty na to love them back, and that's what she did. Before they go come and they go say, you know, say as he do like this, you know, say as he dance like this. Na then they take Chi, say, Chi, come make we dey go. Don't be surprised say that shirt wey they wear and that jean wey they wear, na dem go go market, they go go buy and come. They say Chi wear am. Una know say Chi no get person time. Chi no send. If you say you go greet am, if you say you no go greet am, I don't like that kind of person. Because na that kind of person I be. My sister, so see me for here, so you like greet me, you like you no greet me. Pack well, I don't see you. My correct, correct people, I dey here dey joke o, but e get why wey make me come. Una know na say as the video dey start, you go dey watch am, dey listen, dey go. At the end, you pick the one wey you want to pick. My correct, correct people for here, make una check these two correct husband and wife. These two signature husband and wife wey be say if this one never see this one, this one go dey miss this one. Na im dem come come out o, wey be Linda Ikeji come go post this beautiful picture wey una dey see. This picture na the picture wey dem take the time wey dem go one white wedding for Atlanta. So no be now, but the picture come surface again. As the picture resurface again now, Linda Ikeji come repost am. As Linda Ikeji come repost am, some of your people don go on that comment section, go dey cry for them. My people, my people, now I come dey talk say in my mind, na me just dey talk am, I say, who send Nigeria this thing? Whether you be Nigeria or any part of the country, we Africans, who send una this message? Who send una this one? That is only Davido na him first to be baby papa for Nigeria. Na only Davido na him first give woman belle and the two no marry. Oh, na so 2Baba go just post picture. Oh yeah, the baby mamas dem go come run. They say they be fans, they will run, go there, go dey comment nonsense. This market wey una buy, e go reach una do. E go reach una do. My people, see comment when somebody go Linda Ikeji comment section, go dey put for where Chioma and Davido, they say, what does she do on her own? Abi na her husband she dey follow up and down every day. Madam, you hear the word. What does she do? Na her husband She dey fall up and down. Abeg, make una underline that word wey dey there, husband. Una know say if you go school finish, we get about three to four certificate in life. Na you go choose the highest one wey you want. First of all, you go school, you go read book, you read finish, you graduate, you carry the certificate, you come out. You come look for husband, you go born. You come born. That was the husband wey you look for, wey you come get, or you no look for am, na the husband look for you. You come marry am. Is another certificate. After all, if you go registry, dem no dey give you certificate, dem dey give you. Madam commenter, na you I dey talk to. Dem come give you certificate finish. Thank God say you use the word. Underline statement. Abi she dey follow her husband up and down. It's better you follow your husband up and down o, than say na you dey carry your kpekus, dey go dey run, dey cry up and down, dey look for man. If the man no marry you, you come create war. Turn turn, turn to war, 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 turn, turn turn. Na you be turn turn. This one na war war. Na you be war war. Dey send cockroach and ants everywhere, every day. Go fight Davido. Go fight Chioma. Marriage is by force. Marriage is this. You no fit move on. My people, my people. Na so I see am o. Marriage, don't forget, it's a certificate. Those beautiful children wey God dey send come give us for this life wey we dey born is another certificate. So those are the main recognized important certificate. Ashawo wey be olosho is not a certificate. Another one come say, Chioma, the social media clout wife. Very funny. You come go call am social media clout wife. I am addressing those Sophia people wey be say once Davido and Chioma post video finish or picture, or even if no be dem even post, dem go run kati kati, go under there, go dey insult them. Why una come dey cry? Say, oh, why Sophia come out to say olosho na be her job? Na olosho she chose to be. Una come dey tell am say, you don't know your worth. You know your worth. Since olosho na somebody worth, na una prefer. Why you come dey cry for who come marry when their marriage, the clout dey follow her husband? Is it not better? Two baddies marry or two baddies olosho? Which one you want to choose first? I will choose two baddies marriage o. Two people wey marry. Anything wey you and your husband dey do is una own business. You like, you raise your leg, go like this. It's your husband. Your personal property. You too, wey be the wife, you be personal property. It's better than the one wey go use it finish, e dump you. Chai! E go just be like trash wey you don cook finish. All those pieces of vegetables and fish wey you gather, you go onions, back of onions, you come pack am, go put for trash can. Na so dem go just go dump you like that. Eh? E make sense like that. So it's better you look for your own man, your personal property, so that the man no go dump you anyhow. Another Sophia town crier say, see person wey wan join custody of Sophia with lots of laugh. Eh, you dey laugh? Eh? So Davido never tell you say make you go keep am. You no hear. The English e no sound well for your ear. Say make you keep am. Ah, make you keep am. Say even custody no do again. You know see as una dey carry una sef, take dey play for social media. See person wey wan join custody. So if Davido want to do joint custody for your own pikin, e go come take because of the joint custody, e no go waka again. E no go go do e show again. No be the show e dey do before e born those children. No be the same the way you dey see Davido everywhere, na you dey see am before e born those children. Mr. Flavour wey dey sing, e no dey see im children. You no dey see Flavour for everywhere. You no dey see Timaya for everywhere. And yet, dem dey see their children. Eh? Una make una keep am na. Una no want custody. And una no wan let the man be. Una be embarrass una, dey embarrass una sef like that so. You guys are just disgracing una sef. Dey cry, dey follow, God forbid, we reject that kind cry every day by day. Una no dey fit see man comot una eye. Person husband for that matter. Person born pikin, e say e want to dey in the life of the child. E want joint custody. Una say no, so una no want joint custody. The man come say e no wan fight una. So una don win. Say ngwanu make una keep am. Dey keep am too, e dey beat una. Well, that means una no know wetin una want. Una no get direction. No direction. And una go dey look for who be social media, who no be social media. So the pikin wey Sophia born na social media pikin, wey be say every day by day una go carry the pikin come out social media, and una go even think say the Davido go even like that kind of life wey una dey live. Every day by day una go carry the pikin come outside. See whether say e join custody, see whether say e no join custody. That is the reason why so many people no even blame the Davido for telling Sophia to keep am, because automatically now una don turn una self to social media, social media mother, social media pikin, social media everything. And una no go fit take yeye who join Davido tell una say make una keep am, because we want peace. We want social media make we dey carry matured news. We don't want to be bringing children. Later they go say, "You innocent children." No, you no go fit carry news give people finish. Then when they start to dey cast your news, the way you take drop power for them, oh, you no pity people. No, una know say social media, no, some set of people dey pity, some no dey pity. And when people dey pity you, dey pity you, you no respect yourself, they go drag you come outside. Una know as the matter dey be. If no be the way wey May, wey be Yul Edochie wife, respect herself for the very beginning, na so you for see where some people go dey tell am say, "Abeg, madam, Yul say no dey marry again, no be by force, ngwanu go." But the lady knew how social media dey work. She respected herself, enter house, and that is how she gain social media support. So if you know say you want better support, you want make people dey talk good about you, you go suffer, carry this your ikpekpe enter your house. No carry your pikin dey put for social media, say make dem go dey talk about it. Because there are so many celebrities wey we dey see them with their children. If you and your pikin want to come and have fun, na get fun. I mean, no be here we hear the story of Queen and Lord Lumba, where Queen don carry her pikin enter house. Tey tey, Sophia refuse to carry her pikin enter house. Then una go dey, una like, so see, Sophia never know anything. Those people wey dey come out, dey do like say na support dem dey support. Dem no know say those set of people, they like the social media wahala, the saga, the way wey the thing, they no even want make e stop. And they no go carry their own children come out o. So if you have to blame anybody, na Sophia you go blame. No be as she carry one ogbonge news come outside. If she want to go date, if she want to go, like, at this age, at this her time, abeg, my people, make una carry all this their matter enter for one corner, make I see road. And let me tell you guys one thing. The one wey dey reign now, David go don wear shirt, rock that brand finish, even comot mind, throw away him face for there, say he wear shirt. The next thing wey una go see, Wizkid go come come out, come wear him own like yesterday. They go come come out, they go come dey look for who rock this one pass, who no rock this. If they no bring Wizkid come out, they go bring. Na men dey do this one now, no be even women o. Na men, na dem dey do this one wey I dey tell una so. Who rock and who no rock. By the way, make we even talk truth first. Wetin go make una see say Davido wear shirt? Una go go dey carry Wizkid dey come out, dey come talk who rock and who no. No be Wizkid una suppose to bring dey do that kind thing. Una go look for who get the same type of body wey Davido get. Make we know who go come rock the thing, because Wizkid no get the type of body wey Davido get. Una know say Davido get one type of body wey be say any cloth wey e wear dey fit am, because e no dey skinny, e no dey big, e no fat, e no slim. That is just the simple English. So if person get that kind body, you no be kpelele slim person, you no be too fatty person. If you wear cloth, e dey hard before they go see say that cloth no fit you. Make we talk our truth. So if you dey find who rock this shirt very well, because na so so a conny conny, how saga go take start, how beef go take start, how hate go take start. Now na sabi dey look for that social media well well. So na Davido na him rock the shirt pass, and this is not to hate. And you na say make they keep favoritism aside. This is my favorite. This is not my favoritism. Keep it aside. Choose the one wey you know say e rock am pass. No be me bring the matter o. Na that one na im dey reign for them for Twitter everywhere you go. I first tell una say the matter be like MTN. Wizkid go just wear cloth yesterday, and they don forget say this cloth Davido don wear am tey tey, even before now. But this cloth wey Wizkid just wear, maybe na 3-4 days ago when e go one show, na e wear am. Na dem don carry am foko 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 foko. And this one no be say na only this person, because if na only this one wey get opiololo face and opiololo mango head, na im post am. No ask me what is the meaning of opiololo. You never see kerosene mango before. How that kerosene mango head and the tail dey be. Na so this guy head. Na so so wahala, wahala, wahala. Where how wahala go take start? Na im dem dey see this handler. So him head is Opiololo mango head. Make una go tell am say na Lady Ogochi na him talk am. He rack this shirt pass. He don rack this shirt pass. My people, my people, this very update so na I carry come for una so. Chioma and her beautiful sister-in-law, they busy, they twin for there. Why our own very David dey busy, dey rock private jets like a big mansion, eh? Inside private jet be like house. Abeg, make I leave this video for here. When it come to social media, nothing wey Musa no go see forget. Later, Sophia people go come out dey yarn breeze. The ones wey be say dem dey lie, dem still dey there dey lie. Which I will also address because some people don dey carry their information dey drop under my comment section. Hey, my people, my people. With that being said, I will say thank you all so much for watching. May God bless you all. Please don't forget to click on the like button. See you guys in my next video. Bye, guys.